Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good morning! Liwat sa atin sinema ka-action. Of course, mayong aga kay Toto Balolot, mayong aga kay Erle Vega, mayong aga mandira. Of course, para sa gyapon, si Athea Kim Erimano nagtalang ha. Si Action Doral subong naka-day off. Borgs Asa, good morning! Kag sa mga tagpalamati sa programa. Monitor lang ko no sa Purok BM, Barangay Takuling. Kag ginatamyo naman si Ariane Tiffany Abangan. Hello, good morning. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Kay Sir Ray Baryoga, mandira mayang aga. Kay Eve Rose Patigayon Balolot, good morning. Kamo ni Totoy Balolot. Kag kay Joy Drilon, good morning man. Mayang aga dira sa inyo tanan. Yes, of course, salamat gid no sa mga nagapamati. Please i-like, i-share kag i-follow aton sa nga Facebook account. Kag i-follow niyo man ang mga Facebook account sa mga anchors and reporters dire. Of course, Action Eden na boss nga Facebook page. Please follow mga ka-action, pero subong importante nga ma-share niyo iya ang Facebook live naton para damo makabalo sa aton sini nga mga bulubalita diri sa palibot sang Bacolod, syudad sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros, kag national kag international news. Kay namin makabalo ikaw, especially abi sa mga update dito sa Ukraine kag Russia, kasubo kay nagapadayon gyapon sa ang giyera didto ti apektado kayo ang hindi lang ang mga Ukrainian tawag na sa ila, kundi pati man ang iban nga mga lahi nga ara didto. May ara magani mga Pinoy didto sa Ukraine. Tikabay pa, we pray for them. Kag we pray nga tani ang mga leaders, they will find it in their hearts nga mag-istoryahanay na lang. Ang kay madala lang mantanan sa istoryahanay. Kag hindi na makatuga pa nga makapalain pa bala sa sitwasyon, makatuga pa nga kadamo pa sang kabuhi nga mautas kag isakripisyo para lang nga matapos ang ining nga giyera. Kay Che Zamora, good morning mayong agaman. Of course, Ma'am Jean Hesulgon dira sa may Banwasang Valladolid. Kamusta mga kapahuan da, Ma'am? Subong man sa akon sining maninoy dira. Major Wilfredo Benuman, mayong aga kag sa may sa tupad ano to man Andoy's Chicken Inasal kay Ma'am Jean Ignacio, good morning, salamat gid sa pagpamati. Of course sa iban pa nga mga nagapamati no nga kisabala malipatan talawag abi comment or i-PM nyo ako para mabalaan ta no kung sino ang nagapamati, sino da ang gusto mamati kag ang pwede mamati, basta mamati lang kamo okay lang na iya kay para damo kamo di nga mabalaan nga mga learnings sa amo ni Action Boy. Mga learnings kay si Tia Kim Ariman ari naman mo. Naga-concentrate siguro sa module ya kay si Action Dorel iagin good morningan. Okay. Tiyan ba ko sige lang basi naga-ubra siya sa module niya kay basi inugpaso bong adlaw kay last week mo.
Amo na Ang dan. module na yan niya. Kay ko guro exam na. Ano man, masira na. Hindi na ko makabalo sa kuan mo. Wala ka wala ka sa school calendar. Oo, hindi na ko kabalo. Kung sa normal, kung aras sa normal action boy, March subong manog-end na. Munog enda, no? But I think galing ka do, para sa college, so may phase mo na. Phase 1, phase 2, phase 3. Ano naman? Daw mo na So, sila daw, subdivision ba? bali sa phase 1 daw, pinala naka-subject sila. Oo. Tapos phase 2 naman, lahat ng mga subject. Daw mo na blang? Basi, kitungod nga online, do whole year, eskwela ni sila ya, ano man? Amuta, huwag mo chindi, subong sa school calendar, basta paglawag, balay restitution lang yun, wala bayad lang ko yun. Yes lang ah. No? By the way, good morning, liwat tira kay Charito Villarte, bla, sa US ni sa Action Doors. Nate, action doors ka man. Action ni Eden. Dito nito sa US, sila ni Nato, si Tokayo ko. Renato man. Tawa kung kapuli na di siya, daway kung kakuan kung Wala pa guro, wala pa siya kakontak si mo mo. Gani man, sigurado, pulis na may dalag na siya sa akon mo. Oh, of course. Ilabi na gid subong nga nakabati siya sa hambal mo. Sigurado gina kay nakabati. Sigurado mo presyon. Pressure dumahuya, mata kay dung ilawag ito dan. Nakauluya ang sunod yung nga ilawag nga wala gid sa dala sakon. Good morning, kalidera, ka sa pinakagwapa sa una diri sa Action Radio. Si Action Sally Carman. Ay, si Miss Sally. Good morning. Namo na sa pinaka-beautiful di sa una. Yes. Kiba si siya lang disa? Kaya daw, dama ma. daw siya lang guro isa to. Wings Kelly Morales, good morning man. Kag Teresa Linaha Kayaw, good morning. O sige, standby na kita sa mga balita national. Kag sa ato na Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Aksyonalita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:23, detalye na sa mga balita nasyonal. Nagsaka sa 34 ang gin-report nga missing nga mga bulangeros base man sa datos ng Philippine National Police. Sunod kay Senator Ronald De La Rosa, 31 lamang ang na-account nga missing persons nga involvado sa game fixing, apang nagwa nga may 3 pa ka involvado paagi sa cloning accounts. Ang report ginkumpirmar ni Police Brigadier General Eliseo Cruz, ang hepe sa Criminal Investigation and Detection Group, apang ginpahayag nga 6 pa lamang ka kaso ang ilang nga ginaimbestigahan. Tungod sa naging hinyo ni De La Rosa, si Cruz nga usisaon man ang iban nga nagkaladula nga sa bulangeros paagi sa pagpagiangot sa mga natungdan nga police regional offices. Ginpahayag ni Philippine Amusement and Gaming Corporation Chairman Andrea Domingo nga ginpanginwala ni Presidente Rodrigo Duterte ang report nga nagpabor siya sa suspension sa isabong operations.
Sunod kay Domingo, ang iya pahayag base sa resulta sa iya pagpamangkot kay Executive Secretary Salvador Medaldea. Nasaan naman sa sabat ni Medaldea nga nag-aligar nga ang presidente wala sang may ginpagwa nga pahayag nga nagapabor o kun wala sa isabong. Ang sabat ni Domingo, among reaksyon sini sa pagkwestiyon ni Senator Ronald De La Rosa sa PAGCOR kung anong tindog sini sa suspensyon sang lisensya sang isabong. Nagapati naman si gaming tycoon Charlie Atong Ang nga may paghimbunanay nga nagkatabo batok sa iya. Ilabi pa nga siya ang may dako nga online sabong operation sa Pilipinas. Nagapati man si Ang nga may isa ka retirado nga PNP chief subong man mga anay kag incumbent congressman ang nagighimbo na gud itumok siya sa isyu. Ginhimo ni Ang ang akusasyon matapos ginaligar ginatumok gid ang kompanya sang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Gintawag man sang gaming tycoon nga trial by publicity ang natabo apang ginpanghiwala naman ni Senator Ronald De La Rosa ang aligasyon. Si Ang ang ipatawag sa hearing agud pasabton sa pila ka isyu may angot sa mga missing sabongeros. Ginbulgar ni Senator Ronald De La Rosa nga may mga importante nga testigo ang mag-atubang sa hearing kahapon nga adlaw sa ginapamunuan niya nga Committee on Public Order angod sa pagka-missing sang 31 ka bulangero. Kalagip sa magatamong sa hearing nga isa ka nakapalagyo nga kaupdanan sang pila sa mga missing nga bulangero. Sunod kay De La Rosa, ang testigo ang nagpaandam sang iya mga kaupdanan nga na hostage sa bulangan nga hindi na magdayon kadto sa bulangan matapos nga sila ang gin-hostage. Kadungan sini ginkompirmar ni De La Rosa nga napadala na niya sa Malacañang ang resolusyon nga ginpermahan sang 23 ka senador nga nagahingi sa PAGCOR sang pagsuspende sa lisensya sa mga online sabong operators. Sa iba pa natin nga balita nasyonal, may 141 pa ka Pinoy ang nagpabilin sa Ukraine. Kag 45 sa may nangyara sa capital city nga Kiev ang hindi luyag nga magbiya sa lugar. Ginpahayag ni Department of Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Workers Sara Lou Ariola, 15 ka Pinoy pa ang yara sa Lviv, lugar sa Ukraine nga malapit sa Poland, samtang 55 ang malapit sa boundary sa Ukraine kag Russia. Magluwas pa diri ang 87 ka Pinoy seamen nga ang barko ang naka-anchor sa pier sa Ukraine. Suno pa kay Ariola nga sa karon lapta-lapta pa ang mga Pilipino apang madamo naman ang nakatabok na. Nagpalambot na sa bulig pinansyal ang gobyerno sa Pilipinas para sa mga Pinoy nga nagapabilin gyapon sa Ukraine. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag naman sa Commission on Elections nga mahimo nga ihatag sang komisyon ang pangabay sang kampo ni Vice President Leni Robredo nga i-exempt ang iya COVID-19 response project sa spending ban sa panahon sang campaign period. Sunod kay COMELEC Acting Chairperson Socorro Inting, kung nagasunod lamang sa layi wala sang rason nga hindi magpagpatugutan ang pangabay. Umpisa Pebrero 8, ginsuspenda ni Robredo ang COVID-19 response initiatives ng Office of the Vice President nga Bayanihan i-konsulta, Vaccine Express, Swab Cab, kag Medical Assistance samtang nagahulat sa desisyon sa COMELEC ang sa pangabay nga exemption. Ang mga balita international, balita negosyo, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Dira sa kay Rose de los Santos sa maing agaman kag kay friend ko man nga Rose winner sa Germany. Taga Germany man si Rose mo ang iyang husband winner. Yes. Winner bla WHENAR. Basi Congratulations, kung- you're a winner. You're a winner by default. Amo Muna. Sabon. Good morning dira, no? Sa kay Lino Fuerte. Good morning, guwapa kong idol kag sa kay Action Boy Duran Action Man sang balita. Gapamatik gid permi sa inyo. Yeah, Lino thank you so Fuerte. much, Lino Fuerte. Oh, ga Fuerte ni sa Pero- so na 30 lang ni mo. Oh, dugay 50 na. Sumong 40 ni sa subong. Next 50 na gani. Good morning dira sa imo amigo, no? Pilton Lipura sa Pasay City. Yes, may aga. May aga. Kag kay ni Mesia Roques. Kay Salama Barnacha, Sawadika Bacolod. Happy Sabado. Happy Sabado to you. Yes. Salama Barnacha. Oo. Ari na si Ma'am Jean Sulgon, nga greet ko kagina. Mhm. Kamusta mga kapahuan da? Oh, kag ang mga kwanda mga Mga ginamusan tinala da. nga mga tahong da. Yes, boko namin. Mga ginamos da. Kag ang ilaw nga mga mangga da, isa-usa sa ginawas da. Perfect. Yes. oo. Kay Virgie Alpinda, mayong aga man. God bless you too, ma'am. Kay Fernandez Eric, may aga. Action Boy kay Action Eden. Oh, yari na, Teacher Romela Arevalo. Good Yes. morning. Musta si Migo Shelo da? Yes, kag kay Excel Faye. Of course, Ma'am Luisa Melos and Sir Melchor. Dira man Yes. sa may Bago City. Karemia Garcia, mga agaman. Sa paano koy, no? Yes. Kay Sino pa gina? si Mikay Locsin, good morning, Kuya Boy. Uy, Ay, watching from Manila. Pakibati si Micah Locsin. Happy birthday. Ingat, God bless. Yes. Happy birthday to you. Maika Locsin, happy, Happy birthday. birthday. Siya maliguro si Mikay. Ang buta? Ti Maika, hayo mo, Mikay mo. Mikay, Diba? Happy birthday, ano? Mikay Locsin. Kilala mo na eh? Hindi ko sigurado kung siya din siya ka Locsin. Kaya ti damo Locsin sa Bacolod mo. Sa Bago, I mean. Oh. May Locsin man din sa Bacolod yan. Mari man, no? Locsin Street. Locsin. Daw man di mga Locsin. Promote mo ka din siya nga kuan. Basta kilala mo ah. Kaya ginakuya boy man. Yes. At oo. pinsan ni Ate Shalane. Ay, naano ka man. Sino? Siya? Oo. Pinsan? No, oy ka, hindi kami kila kuan, no? hindi ko ka, buto nakamit na kami sila. Basta nakamit lang ko. Wala pa maguro ka meet and greet. Homa Lumena, morning one sa imo. Kay Romeo Torquator. Grabe ba? Amo ginito, di ang ano niya. Tika taga-tagda ni saya sinigaran. Torquator. Tagda, hinigaran. Good morning, Good dira sa morning, inyo. mga ka-aksyon dira. Yes. Sa kuan sa hinigaran, good morning. Kung pinsan ni Ate Shalane. Anak ni Jimmy Alayon. Okay. Bata, galing to Jimmy. Galing nagtaliwa na to Jimmy mo, no? Now you know. Si Mikay, Locsin. Okay, Locsin, mo ti Alayon na sila mo. Okay. Nakamamana, naguro si Mikay galing. Benji Bernardes, good morning man. Perfect attendance. Rest day ko subong sa Pamugo. Wow! Ara guro si Cielo. I'm so proud of you, Cher. Makapaway ka. Ara guro si Cielo nga nagapamugo. Feeling ko man. Tingala ko, ari di siya kay. Tingala ko, ari di siya. So, gano'n. Madamo, sa isang oras. Subo. Saan naman ito mabalik to man? Nagliga doon kakapod, no? Wala, katakapod. Kaya do, ano ka mo, di pwede man kuwaon to na lang ang duty ko kung Saturday. Hindi man nga ma-absent ka lang. Pwede man ikaw man mabulo sa amon. Galing kay kung day off di Dorel, ara ka. Oo, kung day off ko naman, Dorel naman lang. Dorel naman, kung hindi mo day off, ara naman si Dorel. Ano? Ti ano man? Doon ka budlay, mag-upod sa ato, no? Ti amo na gani, pwede man Tatlo kami ba lang? kalakat kami ni Dorel. Ikaw naman di ano. Ako ba jute? Oo, ikaw naman newscast, be. Tapos ikaw naman malita special, storyaw lang kagalingon mo. Or duwa ka mo ni Jo Marie. Ako ya. Pagkabalita special, duwa ka mo ni Joms. Ako ya, kinanglan niya, ara yung na yan, pero mi. Oo, araw ka ganyan. Pero Ano ka kinalahin na mo? Kuan pa kuya, pabilin pa kuya. mabebe pa yan. Or pwede man, kaya ginasundan mo actually si ano mo, si
Sir Fred. Duwa ka mo ni Sir Fred eh. Dason. Pwede man guro. Pwede man sa Brita Special kasi Action Marlon. Oo, pwede man. Pwede no? Oo, gulpi lang sila yung masinulo, di pala. Ay, pagbalita espesyal, tanan nga angkor masulod eh. Oh, ito no? Ay, duga kapihan lang kung i-suggest ko na wala kayo miss nun. Ito na kayo istorya lang kami wala. Tapos, ang inyo sining topic is, tips kung paano mabuhinan ang maintenance. Ay na? Ah, Namo na siya? Kung Oo. tips kung paano nga hindi na maghalas ang inom sang maintenance. pwede man. Tanan mintinado na nimo. Or mabuhinan lang. Alos tanan mintinado na nimo. Oo, maintain sa ilim nun. Kadamo sa mga gina-maintenance. Pero at least ako hindi kitanto kadamo kahit ang lab results ko ba normal. Yes! Pero mga good boy ni sila ya. Basta mga doble mga maintenance, hindi na parang dom yung how. Mga good boy ni sila ya. Yes. Mga maintenance sa ilang buhok para si action boy tanawa. Nakalugom ni siya. Naka-brown na kani. Oo. Mayo pa siya. Ako yun. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita. Sudugang naton nga mga balita. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Sa detalye sa Balita International, nagapangita sang dugang nga 32.5 bilyones dolyares ang administrasyon ni Joe Biden bilang dugang nga pondo para sa ila COVID-19 response kag bulig para sa Ukraine. Sa pahayag ni Director Shalanda Young, ang 22.5 bilyones dolyares nga COVID-19 fund kag 10 bilyones dolyares nga emergency military kag humanitarian aid para sa Ukraine ang dapat malakip sa spending bill fund sang gobyerno sang US. Sa negosyo, ginapaabot ang big-time oil price hike sa masunod nga semana. Base sa unang 4 kadlaw nga trading, yara sa 4 pesos kag 50 sentimos ang ginapaabot nga isa ka sang presyo sa diesel, samtang 3 pesos kag 39 sentimos naman sa gasolina, kag 3 pesos kag 39 sentimos sa kerosene. Bangod sa sininsaka sa presyo sang langis, masobra 11 pesos na ang ginmahal sang diesel, 10 ka pesos sa gasolina, kag 10 ka pesos man sa kerosene. Ginpatawag man sang Department of Energy ang oil companies para masiguro nga may nagakaigo nga supply sa petrolyo. Ang nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 98 sentimos, Singapore dollar 38 pesos kag 21 sentimos, ang Hong Kong dollars 6 pesos kag 65 sentimos. Sa ato naman nga balita entertainment, na tala na maggraduar sa bulad sang Hulyo si Rufa Gutierrez sa kurso nga Communication Arts nga iya ginakuha sa karon sa Philippine Women's University. Suno sa aktres, it's never too late. Ginpahayag man sa aktres kung nga absent ini sa noontime show sa ABS-CBN, mangod suno sa iya, may deadlines kag may ginatapos sa practicum. Suno sa iya, proud siya nga hindi na siya high school graduate, kundi nagraduar man sa college bangod 13 anyos pa lang, nagtrabaho na ini sa showbiz. Sa sports, daog naman ang talk and text batok sa Blackwater sa score nga 106-93 sa PBA Governors Cup. Ginpangunahan ni Mikey Williams ang tropang Gigas sa score nga 23 puntos samtang 16 puntos kag 22 ka rebounds naman kay Aaron Fuller. Nakabulig ba ang puntos na nakuha ng Roger Pugoy kag Ryan Reyes nga may tag 16 puntos. Madumduman, Sanday Pugoy kag Reyes ang nag-intraman sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Samtang, ininay nakanapulo nga kapierdihan sang Blackwater sa nagapadayon karon nga conference. Balita Espesyal! Alright! Happy Saturday! Sa atin sini nga mga ka-aksyon. Happy weekend, mga ka-aksyon. Yes. Enjoy your weekend. Ilang naka-days na lang before sang eleksyon? Ikaw isip, hindi lang ko pala papaisipin.
Ikaw na siya. Kaya daw, basta basta a little over 60 na lang A days little na. over 60. A little lang. Ay, 64! Ah, Na-post ko to 64, galing ah, 64 days to go. So, medyo sininga bulan apabuto na ito, medyo masako-sako ang mga national candidates. Ang mga local candidates are preparing Tapos na lang. sa ilang pag-start na sa 25. campaign period sa March 25. Yes. March 25 ang mga local candidates. Teka ron may kuha kita may candidates forum kita yal tak na alas 8 kag buwas pagidi Boss nga. alas 9 sa aton nga desisyon 2022. Oo, bantayan yun na. Kaya basi ang guest na mo nang ginasuportahan yung Nga kandidato. or ginapaminsar nga suportahan. Para at least mabatian. Hindi, ang isa pagidya is bantayan nyo man kay para makilala ninyo mga kandidato. Correct. That's the point. Kale. Kuan bala makilala, mabalaan naton ang ilang ikasarang, ang ilang background, ang ilang kung ano pa dapat aton mabalaan, then you can make a wise decision sa pag-abot sa eleksyon. Yes. Perfect. Sige. May ginapag-greet the reaction boy, Section Dorel. Yeah, good day, Inday. It's me, Lolo Jing again. May I request again that will you please greet your Lola Donyang, her 90th birthday today, March 5. Lola Donyang, happy birthday, 90th birthday. Yes, kaya Malia, she will be very happy for that. Kuno kay last year, ginbutang higit ang dulunggan niya sa radyo. Ginbut tadi. Gamay ko rong radyo ay. Ha? Gamay ko rong radyo. Ginburang yang Kay dulunggan. ginbutang. Ang dulunggan niya imutang dakong radyo. Dako. Ang dulunggan niya mutong imutang niya. Okay. Hindi ang radyo. Gintuon, guro. Hindi ang radyo ang imutang sa dulunggan. Ang dulunggan niya mong imutang sa Gimutang sa radyo. radyo. So meaning dakong radyo. Yes, Basta. perfect. Happy birthday, Lola Donyang. Yes, Wow, karang grabe, ganda. 90th birthday. Sige. Kanta na si Lola. Happy birthday to you. Lola Donyang. Happy birthday. And of Ano course, sa kay? kay Lolo, si iya nga ba na eh? Si Lola, Jing? Lolo Jing. Ah. Lolo Jing, salamat, gid. Jing, 4 ka litra. Ha? 4 ka litra. Gani, apat man, gid. Ako pa, si Lolo Jing, 4 ka litra. G-I-N-G man mo, G-I-N-G man na. J-I-N-G. Perfect. Apat lang, gid la? Ay, pasok. Hindi ko pwede ka sa ako na ako pa, boy, 3 lang ka litra. Ako apat man ka litra. Anong koneksyon? Gani, doon na, amo na gani, doon na, ha? Hindi nga, may migo ko na kasi Jing. Ako pa, Jing, 4 ka litra. Amo na, para na lang, sundan na lang. Pwede na, apat ka litra. Happy Saturday man, kag good morning dra kay migo naton kag maninoy mo Alan Navales. Yes, good morning, Maninoy Alan. Good morning. Kag kay maninoy mo Bob Francia. Yes, Boboy Gonzales, may aga. Kay Maninoy man na Noel Libuon, may aga. Yes, so ara kami gapon dagas dalom ga Oh, wala kami kabtanay, kami medyo busy. nakalumbos ka lang pag abot niya. Oo. Doto nga ako sa 3 ang lawas ko gapon. Mukha ito kadamo sa Damo gid balita gapon na. Yes, Yun na. kadamo gid. Gakatabo mo na ng balita, especially kung ikaw ang ga-duty. Amo na, dugi na timing dito. Timing. Tapos ara lang may shooting 10:30 na nga ma-out ko 11. May masunlog kis may maluntan nga sunog nga 12:45 nga ngwa ko alauna. Sige lang. Sige lang, amo gid na. Amo gina mo. That's life. That's life. Ang tanan ina gani sa kami gani sa una nga nakapuli na tawgon ka pa ha. Oh, yes. Amo ginaya kaya mo nang ginpilit nga profession which we love. Yes. Love Piñaranda, speaking of love. Love Piñaranda. Love Piñaranda. Good morning kay LC kuno. Oo. Mark Navarro Baligwas. Good morning man. Sige. Nag-ano gali si Sir Ay, birthday gali sa ni Kwan. Ni Ni Ma'am Susanita Montales Alvarez. Yes. Maestra ko panibla sa una. Wow, good morning. Oh, good morning. Happy birthday to you. Kag of course kay Action Fred Salanga. Yes, Action Fred. Wala to nakantaan si Action Fred gina. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy Action birthday. Fred. Kag sa Amo to tanan nakahalin may na sa birthday. Manukan, sa Litsunan country. Katiyog pa to sa kawayan na. Hindi gina pila ka bilog balay libutan mo sa Litsunan. Gani, ayawan to siya Nga yan. isa da, sa ilo sa spiak nga isa ka man. Sa spiak isa ka man. Sabot. Para nga patas ka mo tanan ko, anta ka mo isa-isa. Oo, amo na lang si Action Fred di mo. Amo na sa Gusto ya patas kag balanse lang ang balanse, tanan. patas kag fair. Oo.
Kay Sir Jurgen Hunsay, good morning. Yes, Advance happy birthday ko no kay Tatay Edgar Kadagat for tomorrow. Ay, correct. Yes. March 6 Kada mo si isang Maninoy. March 5 no. Sang buhay March no. Sang buhay pa sa San Charlie, March 7 man to. Oh, tayo pa sunod yun, grabe. Oo, may harap pag sa una nga 3, sa dumduman ko bla si Kuni, ang manager mo sa una di si Kuni po. Oo. March 3 pag ito. Sunod no. Sige na niya ang bulan sang Marso, ang pinaka-highlight sinadagi mo Oo, kayo pinakauli. Save the best for last. for beautiful. Yun, muna. Ka-cliche na na isang last. Bag-una na iya. Bag-una na iya. Save the best for For the most. beau- For the most, may For most pa the... na. Ako ano na ang most, kaya doon makiwi pang baba mo sa Sige, most. save the Save best for the beautifulest. beautifulest. Gusto ko yung kiwi-kiwi, yung baba. Beautifulest Wag na. na yan. Okay. Sige. Diredaction boy, continue tayo storyahan tong pila lang man ni sila, ka mga heroes, nga may mga Heroes na no, mga bayani mga baganihan. ang Pilipinas. Pero ang mga hindi ordinaryo nga mga informasyon angot sila. Mga Mga ano ni sila yan, mga information na iyang daw medyo wala na. kung sa history bala daw ayun matalagaan giya tutok. Oo, kaya doon ko lang, ay man doon ka negative, man sang tihamak, mambal sila nga babaero, si Rizal nga nag-national hero na, doon mo na bala. correct. Ato niya para Sa mga lang mga election si mabalaan. Bong ya, kung election mo na issue na si mo yan. Yes, perfect. Basta una, yati ang Ano na inyo kandidato, kung sa kandidato, di ba? So, ano meron na mo? May mayor sa una, hindi ko na pagkuno na nagtaliwan. Gina isyuhan na sa una mo, mayor na nga kababayros na. Ambal siya sintablado Nya gambal sila kang mayor kuno ninyo babayro. Anong gusto sa mayor nyo? Lalaki. Lalakiro. Lalakiro? Ha? Anong gusto nyo sa mayor nyo? Lalaki. Ano mo na yung style sa una mo? Sakto man ang shoot. Tino man yung labot siya kung babayero siya, no? Oo, Kay mo, bra lang man saya, di Ang ba? importante dahil ma-perform kaya sa posisyon Yes. mo So, natinga, lagi ko na action boy nga, may mga tao nga, ginaamo na bala nga pag-atake nga. But, I mean, Sa una gani gina-issue pa na sa una pa ha. Gina-issue pa na gani sa una ya kung LGBT ka. Oo. Ti anong Degrading. anong labot daya kung anong iyaya nga sexual preference da? Di ba, no? Kaya Ang ma-perform naman siya. Damo blasang maayo nga mga performance ang aton nga mga sa LGBT community naton. Oo. So, imo ya kung mag-perform siya. Kung Ano gidya ba yung labot? Ano yung kung paminsan, ano gidya ba kay ma-mayor lang man siya, di ba? No? Mayor Ma-perform man lang siya, sa wala siya duty nag niya. wala man siya nagdalagan para nga mag Santos. Oo, diba, no? Nga, may requirement mo. Ang requirement mo lang dapat i-residente sa mo na lugar. Ano mo to? Kung matlagan siya nga mangin Santos, di naiya isyo na guro. Siguro, kasi may ano na, ang mayor dapat lalaki, 32 to 33. Oo. Klain. Grabe nga pag trim down, guro, sa kandidato, no? Anyways, Ang namin panginadaya, ang kongidya ang educational attainment. Yeah. Amo So, na amo yung- na at least Una, do kuya, ka daw valid. pwede na yan. Oo. Pero mga dapat male, single, No, si 31 to 35 years old, ma-apply ubra ba? Sige. Diretasyon boy, ati ka dumduman mo tong wala pa to natapos si Gregorio del Goyo. Pilar. Oo. Goyo. Dira na ato nga ba ko na coin ang nagoyo, nagoyo. which is na fooled. Kaya ang ba aside sa iya action boy nga public exploits kuno sa mga babae, ruthless in ang iban gahambal nga do ka wala siya kuno pulos bala sa mga gyera. Kay daw babae lang inintindi. Oh, do babae lang kuno mga ginaintindi. Kag Tingnan nag-general siya. ha? Nag-general siya gani. Ganit, kag ang youngest general. Pag Youngest alagay sa general. una, duro laban sa ila, Hindi man gid sa palapit sa luwag, pero wala wala ko makita ang performance mo man. General ka. Oh, ikaw, general ka, halin ka da sa... boy, tama na nga newscast, general ka. Kuha sa kani guro kagi na mga sergeant, mga mukerne. Ambot siya, gulpi lang ni Sir General. Ambot mo nakaagi na siya sa muna. amo do pila to gani, do 20 plus pa lang to siya, Oo. Sang nag-general siya, action boy. Guro naka-lead ka lang ka daw ikaw da ko niya do sinong mayo mag-lead mo ikaw, general ka Ka, da. kay do snappy ka? Basta mo na sa una. Basi, no? Malay mo, di ba? Wala mo kabati nga nakaagi na sila mga kapitan, major. Di kay usik mo sa lieutenant. chimpo, action boy mo. Gira na to. Gira na to ya mo. Gira. I-assign ka na lang. Gira na to, mas cooling ka pa yun. Alam mo naman, ako schooling na na ito ka to, kay General ta ka. Kag na-issue sa iya sang una action boy gali. Nga,
amo ni sa kuno gali na pang tiro nga mga pari. Pare. Oo. Okay. Di ko tarawon mo ba siyempre pari. Sila mo do ka. Siyempre ano bala ano bala ang pari sa una. Yati do ano gid pagtan-aw hasta subong man. Tapos tiruhon lang sa isa ka general do amo na bala action boy. Kami sa una sa chimpo to sa mga tawag ng praile, bla praile. Praile? Sa una sila mo, praile. Mga Spanish priest bla. Priest, Oo. oo. Medyo may mga kwan. Amo na ganing ginaway na sa una ni Kwan ni Dr. Jose Rizal. Yung mga praile nga daw ka abusado naman. Kaya sa una sila yung gagahon sa una mo. Yes. Ah, So, silang amo gagahon. man action boy ang negative side dira. Kag si Gregorio del Pilar gali ko no action boy nagpapatay sa Bernal Brothers. Bernal. Oo, Bernal Brothers nga loyal kay Antonio Luna. Ah, okay. Siya to gali. Sige. Pero cold case na to. Kaya ta dugay naman. Dugay naman. Ang next action boy si Manuel Quezon, of course. Manuel Quezon, the Ah, father the- of Filipino language. Oo, kag ti second president siya. First, president ng Commonwealth of the Philippines. Oo, yes. Kag typical siya kuno action boy nga charismatic politician. Bait sila ngon nga ati may gift ni saya sa pa daw ka ang karisma yan gabi. Oo, kag sa iya looks kuno. Oh, kay Mistiso Mistison to looks. sa mo. Oo. May ara ka man siguro kita mo ka macros mo sa pictures ni Manuel Oo. Quezon. Oo. Do mga do mga Mayor Vico Soto, subong abi. Mga Mayor Neil. mga artistahon to sila nga mga tsura mo. Mga artistahon nga tsura to. Na tapos sa una to kuno action boy, although nga mo to kuno. Pero medyo vain to siya kuno. Then, medyo dayos kuglingon. Oo, kag do gin shutdown to siya sang iya sini mga kritiko gid bala. Kahit sang una kuno action boy. Ang mga big businesses kag landowners amo pa na iya ang ginapaboran niya sang sa mga workers kag sang sa mga farmers. ordinaryo nga tao. Oo. Kag ang nadumduman mo to kuno ang Kabuyaw massacre. Kabuyaw. Oo. Sa Laguna? 57 tong mga napatay nga mga farmers. Siya ang kwan? Oo, siya ang principal. Principal, hindi principal. Hindi principal sa sa eskwelahan. utok Hindi principal sponsor. Galing. Kabuyaw Massacre. Yes. Kag pero ti syempre gin credit siya sa ama ng wikang pambansa. Amo to wala hambal mo. Oo. Kag gindayaw man siya action boy sa open door policy para sa mga Jewish refugees sa atong World War II. Oo. Okay. So, gabaton kita sa refugees sa una from sa Jewish community. Oo. Okay, Tungod pero to sa World War II, ti, kwan Hitler, gede? Adolf Gina-persecute nila ni Hitler ang mga Jewish mo. Yes. Okay. Ang next action boy, ang last naton, amo ini si Aguinaldo, of course. The very first president, Emilio Very Aguinaldo. first president of the Republic. Oo. Pag-Republic na. Oo, Republic of the Pag-Republic Philippines. na sa Philippines. Oo. Kay, malo kami mga, amo tayo doon, kung ano nga year siya nagpresidente, Mutawa, 1898 guro kay mo to ang 1898? sa Kawit Cavite bla. Ato wala Emilio Aguinaldo. Aguinaldo. Hindi si Aguinaldo. Dali lang. 1897. 1897. Okay, Oo. ang 1898 meron mo ng konsang independence nga siya ginato sa Kawit Cavite bla. So 1897 nang presidente sa first Yes. Philippine president of the Republic. Oo, Republic of the Philippines. Before na. sina kaya before sina yung mga gobernador general. Oo, amo na yung tawag. Amo na sa una. Yung Yes. mas Espanyol to sa una. Oo, So, ang kaya first gin-adapt- Filipino president is Emilio Aguinaldo. Okay. Pero siya na action boy gali ang nagpapatay, ang nagmando sa pagpatay sa Bonifacio Brothers. Si Andres. Si Andres. Oo. Si Andres sa kag si sino pa nang utod niya kaniman? Ambot Sila na. Siya nagmando. Siya nagmando sa pagpatay gali action boy. Kag do siya ni kunong una nga do kumbaga Luna do siya man. Kay Luna siya man nagpapatay. Sino si Luna? Si General Luna. Luna. Antonio Luna. Gupamati si James, siya teacher. Very good, James. 98. Hindi, bala nga nagpatay ito kay Luna. Doon mga tao, yan lang ito mismo. Ay, perfect si Tapos si James. General Luna, guro, was under sa kay Aguinaldo sa una. Doon mo na. General Luna. Muna gali. Kag siya ni action boy do medyo do gin kuan niya gin bligya ya ang Pilipinas. Saka sino?
Sa mga Spanish War. Sa Philippine-Spanish War ni siya mo. Ginigaya? Oo, biggest betrayal ni kuno niya Action Boy. Kay dugin give up niya kuno Philippines matapos na ginpatay ang iban lang ang mga Pilipino, especially dito sa Cavite, sa revolutionary government sa Spain, nagbaton siya sa 1.7 million bilang bayad sa Million pesos? million pesos. Tito ko dako Oo, sa 1897 pa na yan. Pero sa ulihi, Action Boy, tamo to nabalaan, amo man to ang ginbakal sa mga armas para makuha ang balik ang freedom sa Pilipinas. Pero wala na nagbalik. Pero ang Pilipinas, sige baligaya. Tanigin na matamat siya lang, baligaya na Nung yung Luzon taytay. danay. Tauna na yung mga taytay. Ang Luzon, ang Bisaya sa Mindanao. Yarak na migo, so nag-deal siya mo niya bakal ka taytay. Ha? Grabe. Ano na yung Boy Bridge. Boy Bridge din ang tawag, Action Boy. Ano? Boy Bridge. Boy Bridge. Oo. Bakal ka taytay. Kuno ko ng taytay. Oo. Nagyan mo. O, tsakto gali si Antonio Luna. Kaga nga, sang 2019 gali Action Boy, ang iya mga letters, sa una uso, sulat-sulat mo, diary bilang kakatabo. That's why siguro na, ang mga history, na auction ni gali, sang 2019. Dira iya ginbutang, nga ginako niya, ginpatay niya ang Supremo. Si Andres Bonifacio. Oo. Ang Supremo na si Andres Bonifacio na. Oo. Hambal niya, nakabutang to, I had to yield, which was said to be his concession to the advice of his allies, that Bonifacio was more trouble than his worth. Grabe, bagin auction pa iya sulat. 2019. Kuha na mo, yung part of history na, mga danya, mga art, mga collectors ng amos na mo. Ano na ganit tawag? Mga collectible items. Mga muna, no? Ano yung pwede, kuya, tipuno niya man? Ay mo, guro, ang imo, guro nga mga So, ritos, lima wala naman auction. uksok, balang mga ritos. Wala pa naman yung nasuksok, kay may face mask. Deson guro, kung man yung normal na tabasi, pwede na kami kapang lipstick, liwat ni Action Subukan Dora. yung nasuksok na action Eden, nga mga earrings, subukan ng mga sa gabot-gabot, bala. Oo, ang mga piso-piso na. Gabot-gabot. Sa mga kikabot, kaya parang siya, may papel na wala. Nasaan may mga, may gabot-gabot. Muna na may papel. Nasaan may mga maran na may, so na isang dumduwa ko so na, magbaka ka dulce, may paman nga ritos yan. Amo na. Oo! Grabe ba? Sa tanit, hasta subong may ginapaaman nga ritos. Kay apat ning buo sa nulunggan, kumukulang duwa sa baba. Mabasa na, baka ka dulce, may paman nga ritos yan. Nya paman ng urus dulce na. Naol ba? Gali kaya ritos lang yung nagkuha ang dulce, hindi na kayo kalaguba ng unto mo sang dulsihanay. Singuli, arat na sa gabot-gabot. Gani. Pero kasadya tayo, di ba? Magabot-gabot. Kahit ka thrilling. Thrilling. Yeah, okay? Yeah. At least may mga kuhan kita, may mga learnings. Kaya tiyadra, may mga learnings ka. Ha? Okay. Kay Papa mo, Edwin Bantaras, good morning. Kag happy 18th birthday kay Megan Magbanwa. Happy birthday to you. Yes. Yes. Herna Rose Querido, good morning man. Lito Dayap, Leo Longno, good morning. Jerel Gadudo. Sakay Torpo Jongko, Kagawad, Ems Aboso. Good morning. Magaservisyo sa inyo. Sa Si Sandy Tampay. Man nga bahin sa Pinas. Standby na kita mga action ha. Magasunod sa inyo ang aton nga Candidates Forum na Desisyon 2022. Upod sa inyo mga lagad action art, ka-action kagawin inyo lagad. No? Inyo din nga news team. Action Eden Aboso. Kag-action Boy Duran. Mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.